La yvýngo ha'e peteĩ indígena rekove, ore rekove ko la yvy. Entonces la yvy ndorekóiramo, ka'aguy ndorekóiramo ore ndoroiko porãi, ndoro'ekuaái la roiko porãha porque yvy rupive pe yvy roguerekórõ si ha'e peteĩ vida tranquila, ndorojepy'apýi mba'evére, ymámi upéicha va'ekue pero ko'ág̃a pe ore naturaleza opa oho, sa'ipa oho, entonces oĩmimi la jepy'apy, preocupación, porque opa la ore naturaleza, opa la pohã ñana umía, la ore supermercado, oñecontaminamba la arroyo, río, laguna, ore manantiales. Entonces umía ha'e la jepy'apy ha oñeg̃uahẽ'arã pépe peteĩ ñemongeta rupive ha oñetomarã peteĩ decisión isegúrova. Ha peteĩ decisión oñecumpli'arã, ojejapo'arã heko rupiete ha entre persona, entre organizaciones oñembyaty'arã pépe independiente ha ojeporu peteĩ ñe'ẽnte, peteĩ decisión ha upe ári toñemba'apo. Ha ikatu piko? Chérõ g̃uarã ñemongeta rupive ikatúta ha oñembohape'arã upeicharãicha ha che acree que ikatuha oñeg̃uahẽ pépe, pero orekóta peteĩ tiempo ñemongeta hetamie.